filmu dowiecie się, w jaki sposób można zabezpieczać rośliny przed chorobami bez użycia chemii przy pomocy Agroeca Protect, jakie plony tutaj gospodarstwo uzyskuje, jakie odmiany. Także zapraszamy. Jesteśmy dzisiaj w gospodarstwie firmy Amplus w Czechach, ale polskich Czechach. Ze mną jest Darek Malek, dyrektor gospodarstwa, ale też wszystkich upraw pod osłonami, tak? Tak. Dzień dobry, Darku. Od ilu lat tutaj jest prowadzona uprawa? W tym roku jest 4. rok, na całej powierzchni 3. I jaka to jest powierzchnia? Obecnie jest 8 hektarów. I to jest wszystko zblokowane, tunele Tylko nowoczesne tunele firmy Highgrow, wentylowane automatycznie, tak? przez komputer. Także klimat jest... Czyli już jest, powiedzmy, po kilku latach ustabilizowane doświadczenia, wszystko działa, tak? Generalnie tak. Fajnie. Z Darkiem się spotykamy, ponieważ Darek w zasadzie, można powiedzieć, 3. sezon wprowadzał technologię kwasu podchlorawego w uprawie truskawki. I powiedz mi, Darku, bo w pierwszym roku, to chyba było 2 lata temu, gdzieś jesienią dopiero zacząłeś stosować, tak? Tak, dopiero zaczęliśmy tak jesienią używać, wtedy, kiedy było największe zagrożenie, powiedzmy, chorobowe, na przemian z preparatami chemicznymi. W zeszłym roku już było na pełną skalę używana Agroeca Protect. No i w tym roku też zaczynamy używać właśnie teraz. Bo tu chodzi o to, żebyś generalnie, jeśli oferujesz owoce do sprzedaży, to żeby one były w zasadzie bez pozostałości, tak? No, Taki jest pomysł, żeby po prostu ograniczyć. Agroeca Protect jest to środek zarejestrowany do ekologicznej produkcji, jest biostymulatorem, ale ma też świetne efekty właśnie ograniczające choroby. I teraz tak, ty w ubiegłym roku bardzo dużo testowałeś, jeśli chodzi też o zabezpieczenie przed szarą pleśnią, łączniakiem. Powiedz mi, jaki masz już schemat, który, powiedzmy, w tym roku wdrażasz od początku sezonu, jak to u ciebie z ochroną truskawek? Więc na początku po posadzeniu była zastosowana, świeżo po posadzeniu była zastosowana Agroeca, żeby po prostu odkazić, no wiadomo, w sadzeniu ludzie dotykamy... Czyli tunel generalnie, tak? Już rośliny posadzone. Rośliny, tak? Rośliny posadzone. Przedtem też oczywiście tunel był dezynfekowany, rynny też były Agroecą dezynfekowane. Po sadzeniu był jeden zabieg, tak żeby odkazić wszystko. I później była już ochrona chemiczna, aż do momentu, kiedy zaczęły pojawiać się owoce. I po pojawieniu się owoców rozpoczęliśmy ochronę Agroecą Protect. I w jaki sposób, powiedzmy, bo po doświadczeniach, jak wiemy, 2 lata temu był bardziej suchy, w ubiegłym mokry, w jaki sposób ty tą ochronę prowadzisz później dalej? Znaczy, no tutaj trzeba obserwować pogodę, bo mimo, że te tunele są wentylowane, łatwiej nam to sterować. No jeżeli, powiedzmy, będzie bardzo deszczowa pogoda przez dłuższy czas, no to niestety jest duże prawdopodobieństwo wystąpienia chorób. Mamy tutaj też sygnalizację ze stacji pogodowej i przewidywanie możliwości zagrożenia chorobami. I jeżeli mamy sygnały i widzimy też, jaki jest przebieg pogody, no wtedy stosujemy zabiegi. Generalnie stosuję profilaktycznie raz w tygodniu. Jeżeli jest większe zagrożenie, właśnie zła pogoda, wtedy zagęszczamy, powiedzmy, nawet do 2 razy w tygodniu. Tak, bo tutaj to już z doświadczenia w zasadzie większości upraw, nie tylko truskawek, ale wiemy, że rozwój grzybów, jak szarej pleśni czy antraknozy, trwa gdzieś do 2-3 dni. I jeśli będzie wilgotno, no co z tego, że zastosujemy Agroeca Protect czy jakieś kontaktowe środki, gdzie po następni rozwój następnego grzyba, tak? Dokładnie. Czyli tutaj w taki sposób i będziecie się starali przez cały sezon podczas zbiorów nie używać chemii, jeśli mówimy o choroby. Jeżeli się tylko uda, to w ten sposób będziemy, no chyba, żeby jakieś gorsze warunki. I teraz tak, bo ty zastosowałeś, można powiedzieć, i do ochrony, do zabezpieczenia roślin góry, ale też i dołu. Powiedz, jak to było w przypadku problemu z chorobami odglebowymi? A w zeszłym roku jedna z odmian wykazywała objawy, powiedzmy... Chyba fetoftorozę. Prawdopodobnie fetoftorozy. Zaczęły się lekkie uwiądy w momencie, kiedy zrobiła się wysoka temperatura. Zastosowałem dosłownie 2 podlewania Agroecą i
choroba ustąpiła, potem jeszcze tylko były dodane grzyby Mikroorganizmy pożyteczne. pożyteczne, tak, i to wystarczyło, wszystko było dobrze do końca. Tak, bo tutaj jest ciekawe rozwiązanie, że kwas podporowy, który jest w produkcie Agroeca Protect i też Agroecy, on jeśli opryskujemy, to działa kontaktowo i lekko wgłębnie. Natomiast jeśli podamy z wodą, to działa systemicznie. I to jest w zasadzie chyba jedyny środek, bo robiliśmy bardzo wiele badań związanych z usuwaniem czy ograniczaniem chorób typu fusarium, Pasteurotopsis, Phytophthora. I w zasadzie jest fajnym rozwiązaniem, bo można zastosować, ale też nie ma ryzyka, że później są pozostałości przy jakichś innych środkach. To jest chyba podstawa, nie? Dokładnie tak. Tak, że tutaj i w zasadzie to tylko proponujemy wtedy, kiedy widzimy, że rośliny są słabe, bo tak to nie potrzeba podawać, ale później zawsze podajemy mikroorganizmy pożyteczne, tak? Tak, z tego względu, no, że jeżeli robimy jednorazowe, powiedzmy takie jakby leczenie agroeką, no to ona owszem dobrze zabezpiecza, usuwa te szkodliwe mikroorganizmy, ale później jakby zostawia taką trochę pustkę Tak. i niestety no, te gorsze, te pasożytnicze, powiedzmy, bardziej szkodliwe zaatakować. organizmy atakują, więc trzeba po prostu zabezpieczyć system korzeniowy tymi dobrymi, pożytecznymi grzybami. No ale dobra, ale to jest jakaś alternatywa, że na przykład dostaniemy partię sadzonek, nie daj Boże, z jakimiś chorobami, których nie możemy nawet na początku rozpoznać Nie. i jest przynajmniej jakaś szansa, że można uratować plantację, nie? Dokładnie tak. Fajnie, dobra, czyli to mamy. No tu jest ciekawa sprawa, bo najprawdopodobniej jeśli klient jest zadowolony, to też szuka tańszego rozwiązania. Firma Amplus za namową Darka jako pierwsza w uprawach jagodowych zakupiła generator do produkcji kwasu podklarowego z licencją właśnie Agroecy Soft na miejscu. To za chwileczkę o tym powiemy, ponieważ tak jak powiedziałeś, po to, żeby częściej, a profilaktycznie i taniej to stosować, tak? Oczywiście, no jeżeli stosujemy regularnie agroecę, no to wiadomo, że te ilości są no, dosyć duże, no i przy dużym zapotrzebowaniu już jest korzystnie zakupić maszynę, która będzie to produkowała i mamy w tym momencie taniej. Zabezpieczone, no bo to wychodzi wtedy zabieg na hektar około 30-40 zł, no to nie ma szans, żeby było coś tańszego. Poza tym sobie produkujecie na miejscu tyle, ile potrzebujecie, nie? No jak, urządzenie generalnie zamontowaliśmy ile? Miesiąc? 1,5 miesiąca temu? Działa. Działa, chodzi, no to wszystko najważniejsze. W przypadku produkcji na miejscu wytwarzany jest tylko czysty kwas podchlorowy i wtedy musisz dokładać zeosant krzem, czyli Tak, żeby dostarczyć Quinoxyloid, żeby po prostu był Agroeca Protect, który zabezpiecza też troszeczkę, można powiedzieć. No właśnie, bo jest ciekawa sprawa. Myśmy w ubiegłym roku u producentów malin, ale też u jednego producentu truskawek zaobserwowali, że jeśli jest lato, gorąco, to generalnie smak truskawek też jest słabszy, bo roślina traci energię na przeżycie, aparaty szperkowe są zamknięte. Powiedz mi, czy jest szansa właśnie wykorzystać te dwie funkcje do przetestowania, zobaczenia, czy można troszeczkę poprawić jakość tych smaku owoców. Znaczy, no generalnie, jeżeli jest bardzo duży upał, no to powiedzmy, mamy utrudnione możliwości regulacji, natomiast w pewnym sensie agroeca nam pomaga no, przez właśnie ten mechanizm jakby zmuszania rośliny do Otwierania tego, aparatu żeby szparkowego. otwierały aparaty szparkowe, przez to też ona cały czas rośnie, mimo że już warunki teoretycznie klimatyczne ograniczałyby fotosyntezę i przepływ składników, natomiast nie brakuje jej wody no, i nawozów, bo to jej dostarczamy, więc po prostu jakby wymuszamy dodatkowo Transpirację, ale i otwieranie. Tak. No dokładnie. i fotosynteza I wtedy. wtedy tak, już cały przebieg procesu fotosyntezy w roślinie. No a druga sprawa, właśnie ten krzem zeoli troszeczkę też. No i tak, robi ochronę przeciwko no, możliwościom, wiadomo, grzyby, bakterie latają w powietrzu No, ale cały słońce czas. przypalają. Tak, nie? też oczywiście, więc no, chronią przed uszkodzeniami, przed patogenami, przed kiełkowaniem grzybów, powiedzmy, na roślinach. Okej. W jakim w tym roku masz odmiany i jaki spodziewasz się plonów po ubiegłym roku? Jak to wyglądało? W tym roku mam dwie odmiany tylko.
po różnych testach w poprzednich latach wybrałem 2 odmiany. Jest to odmiana Hademar i odmiana Karima, w której właśnie jesteśmy. No Karima smaczniejsza, nie? Chyba jest. No, to wiadomo, że smak jest kwestią gustu, natomiast no, wydaje się być smaczniejsza. W zeszłym roku nawet z pierwszych testów wyszło, że planuje na poziomie Hademara, a nawet... Jaki wynik gdzieś tam wyszedł? No akurat w zeszłym roku były treje, więc dało to prawie 2,2 kg z rośliny. Pięknie. W Natomiast tym roku co nie masz tutaj? w tym roku są mini treje, więc no, spodziewam się też minimum 1 kg 800 do 2 kg powinno wyjść. No zobaczymy jak to będzie. To już był piękny. Ale sezon na razie rośliny zdrowe, wszystko nic nie wygląda, żeby coś zakłóciło, nie? Nie, na razie jest dobrze. Rozpoczął się sezon szybciej, no bo temperatura była na początku dużo wyższa, potem przyszły przymrozki, ale udało się wszystko ochronić. I sezon mamy zbiory zaczęte o 2 tygodnie wcześniej niż w zeszłym roku. Czyli jak mamy dzisiaj 10 maj, to pierwsze zbiory były już kilka dni temu, tak? Wczoraj Wczoraj był pierwszy zbiór, dzisiaj kontynuujemy, no a w zeszłym roku było dopiero 22 pierwszy zbiór, także... No to dziękujemy bardzo. Życzymy powodzenia, udanego zbioru, spokojnego, bez nerwów. Dziękujemy. Dziękuję. Zapraszamy, subskrybuj ten kanał.